Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kissú hotá hoibolla mone hoór. Age Allah cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja Allah zodi toufik diye hoile bái, endilla muúntu kissú hotá hoiyum de. Óile bái, endilla fúniyóre buzí fara foribó, noóile buzí nofari, añárar hók hondilla gorí loiyum de, noloiyum de. Yiánor fáisala aijja añárar nizor koumor bútore ói zaibo. Acá gorí de bái, endilla beggúne fúniyóre ekkána gorí ere báfi sinte táiyo. Añí foila cúrur mazé Bangladecór muhajir kemor kissú horkotor hotá hoiyum, yar baade zaiyóre añára Rohingya koumoré loiyóre Mog adde Bormaye hondilla gorí bizinis gorer fán goríyóre endilla gorí tal cúru goijjé, yiánoré kissú hósa hósa hoiyum. Añárattú lage de yián hoiyum de. Tóile agottú Bangladecór muhajir kemor mazé ki ódde yiánoré ekká hoi zai. Goto háliya falla uggúa bái doriyar mazé masaite giyé, íbaré ARSA-r uggúa komandare guli gorí mari félaiye. Mari féli baade ze decót hár, ze decót táikke, ze decór mazé zaga diyé tarare dhahati goríbolla, e decór focácone bonnai gorí. Bangladecóre, Bangladecór fulice hoóde guli gorí añárar Rohingya bái uggúa masaite giyé de mari félaiye, tar nizoré nize giya goijjé, ar zonore share goijjé. Kiyá dui fua ular dua. Te en hoiyóre fuañijjare share goijjé gorók. Íte nize kosúr goijjé de tolla, geramor mazé góliyóre íte nizoré nize folai solai gorí, ódode Bangladecór focácon ókkole dóri félaiye, todonto gorér. Kiyólla maijjé de, kiyólla no mare de. Ar kiyólla mariyóre Bangladecór focáconor uzu tuli diyé de, yiánoré sek ókkol gorér. Tóile ínor babote ki óibo de, no óibo de, ín fore zaiyóre fúniyóre abar onoráre hoiyum de. Te etolla hoidde, ARSA hoóde íba maincór muúntu mati uddá no faittó. Zodi Bangladecór hókumotor maincé zodi ítarare zodi ador muhábbot no goittó. Bangladecór focácone, Bangladecór kissú kissú gánastar ókkole taráre Bangladecór zobinor mazé tiki fare de endilla surot ókkol taráre gorí diyé de. Aijja endilla maincé, endilla maincór bonnai gorón hoóde bicí tough befar. Añára yar age hoilam Bangladecór báiyain ókkolore ar Bangladecór focáconore yar age hoilam, ARSA hoóde íba endilla koum de, íba Rohingya koum no, sócce Rohingya koum no, Rohingya koumor nam diyóre íbaye ze sonot há, e sonor mazé théng tuli diyóre, ín seder beder gorí diba koum óiye de ARSA koum. ARSA koum uiththé de íba Rohingya koumore honó ekkántu bálai goríbolla uiththé de en no. Tóile Rohingya koumore honó emmikkátu bálai goríbolla uiththé de en no óile Bangladecór pablik ókkolottú, Bangladecór focácon ókkolottún hámaka ek nozore matár dhemak diyóre saiyóre ARSA tonzim hoóde íbare Bangladecór zobinottún bair gorí di féla óibo. Añára ehóno hoóir, hás gorí Bangladecór focácon ókkol ar Bangladecór pablik báiyain ókkol, ziíne niki taráre sóolok, ítarar hañsé ekkán rikuwec, ARSA gorédde, ARSA-r fathi íba, Onorá kiliyar gorí añára Rohingya koumoré gosái di félo, nelai dóri. Nelai diyóre Rohingya koumor átor mazé gosái di félo. Ítara keéngorí óre RSO gorédde, ar keéngorí Mogor dalali gorédde, ar keéngorí manúic kún gorédde, yían añára Rohingya koume nizoré nize fáisala loiyum. Añára onorá tuáñra loiyóre añára Rohingya koume, añára ze decót mazé añáráre sára di, é decór ekkán hókumotor loiyóre matamati óibo buli, uñçé date hoóñr háibo buli, yíanolla buli añára taráre kessú gorí nofarí. Taráre kessú gorí nofaranor maáni óilde, yé onorálla buli ítarare kessú gorí nofarí. Añí acá gorí de añí Bangladecór báiyaindóre, Bangladecór focacon ókkolóre e hotágan hoóidde, onorár bálailla. Bandorbonor entú Moge etek goijjé, Moge zaiyóre ókcok goijjé, Moge zaiyóre nas gan gaiyé, iín beggún RSO-lla buli. Lama Ali Hodomor entúno ziín niki goijjé, iíno ódode RSO-r giya loiyóre. RSO-ye Mog ókkol dhaki aní, iín loiyóre Bangladecór uore hámla cúru goijjé dé, iín RSO-ye goijjé dé. Onorá gom gorí kiyal gorí saiyó, onorá iín buzí sinti baade. Iín Rohingya koum no, iín RSO tonzim hoódde ibáre, party hoódde ibáre, dhañait party ibáre. Onorá kiliyar gorí, óile Rohingya koumor átot gosái diba, noóile Bangladecór zobinottú bair gorí diba. Añí acá gorí de onorár hóbor yián aijja raitto. Yar baade zaiyóre añí Arkanor zobinor añára Rohingya koumor kessú hotábattá loiyóre abar hoiyum. Onorá só, Moge hoóre dhoilla, Bormar militeri hókumotor hoi faredde endilla boro ókkole hoóre dhoilla. Éçe dua Rohingya koumore hondilla gorí mani lodde, Rohingya koum buli hoiyóre mani lodde no. Arkanottún dái giyé goi de endilla manúic inore añára gosiyum de endilla, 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 endilla óile. Mone hoilé aái faribá, en hoiyé dé. Mone hoilé aái faribá, Tumburulla óirikka tuáñrare kemot rakíbo, entu sek gorí gorí hontú óiye dé, hontú no dé, keén óiye dé, ho bosór tákil dé, íin sek gorí gorí, zaré ziyóma zaga diya foré, yíoma zaga dibó, en hoiyé dé. Tuáñrare lasor gán hoói diyé dé. Moge hoódde ki, Arkan guñça dohól gorí félaiyé, tinnán thon baki asé. Iíno tará loibolla, dohól goríbolla cesta gorát asé, cesta goríbo. Te añára Rohingya koume hoikká zaiyum? Arkanor bútore de hono militeri hókumot, militeri nái. Mog asé. Ki Mogor fúañti zaiyum, naki militeri hókumotor fúañti zaiyum? Añáráre sára de hono, ítara hono ek dháiyo, Bormaye yó hókumot salai no faribó, Arkanor zobinot, age Allah baade Rosul. Rohingya sára Moge yó zendilla dohól goríbo gorók, hono hókumot no solibó Rohingya koum sára. Rohingya koum hoódde íba sóñço uggúa gura fua asé de íba uggúa thaigar ói giyói ehón. Yíanolla bóli ehón Mog adde Bormattún feçor bútore ziín niki sir accíl, iín guta mare feçor bútore. Étalla hoóide mor báiyain, añárattún Arkanor zobinor mazé ehón militeri nái. Ziín niki adúiya fúnda Mog ókkol asé, iínore añárattú zodi hótom gora forer hoilé, onorá zaiyóre Arkanor zobinor mazé mouloi, mastor, dhaktor, amam beggún miliyóre Arkanor zobinot zaiyóre dhairek laci, zibá niki Arkanor zobinor mazé freedom fighter asé, Arakan Rohingya Salvation Army, íba loiyóre join óiyore tuáñra Arkanor zobinot Mog zodi hótom no goródde zodi óile, añára loiyóre endilla gorí game kélai kélai táibo. Moge tinnán baki asé, ar gún beggún, aró 12 14 wán, 15 wán aró iín ítara kobza gorí felaiyé, dohól gorí felaiyé. Añára Rohingya koumottún beggún dohól gorí Arkanor zobinor kuna kuna añára Rohingya koumottún tíya gorí. Tóiyore oinno oinno dece ziíne niki añárar loiyore bisarot gorí, ítara añárar ham yíanoré ujutot aníbo, óile Rohingya koumottú faa foribó, noóile ar oinno honó dece loi fela foribó yíanoré, Arkanor zobin yíanoré. Eçé areggúa dec to honó gorí no faribó. Luwa foillé Bangladecottú luwa foribó. Kiyá Bangladec loiyore bazai de tolla. Añára Rohingya koum Bangladec loiyore dháke de tolla. Toi yíanolla añáráre óitiyó honókka mosibotottú hát baradde Bangladec. Yíanolla bóli añára Bangladecor dháke loiyore, óile añára Rohingya koumottú faa foribó, noóile direct Bangladecor guñça basari óibo Arkanor. Añárar hálot endilla óibo. Añára Rohingya koume zodi ettótto zagar mazé duniyai fámma zodi mosóit, modrasa, eskul, dhaktahana loi zodi fori táki de óile, añárattún dec oinno decoré di fela zaibo. E Rohingya koume mari baade dua loi no zanibo de, gorí no zanibo de. Kiyá? Añára hodúne gura gura fuainde gan gaa de íba, murubbi kuwala de ítara gaibó. Berai berai. No dehón né? Mastor Thungin tará. Ítara hoó de koumor murubbi. Ítara hoó de koumor lidar. Tará, tará hoó de. Ítara yó gana gaa de hondin sói. Te etolla hoidde bazi ókkol. Kiyá ehón mukóttun oinno age zendilla niki ron hoitám, doro gore hoitám, endilla no hoiyum. Zetodin niki añár dilor acá, añár monor acá zetodin niki no fura, etodin añí onoráre mondo sondo no hoiyum. Odin hoiyum, añár monor bútore ziyán asé, yián kúliyore añí odin hoiyum, añár dilor acá de monor acá zedin niki furaibó, edin añí onoráre kúliyore, añí etodin kiyólla goijjí de, keén goijjí de, hálla goijjí de, ba nizor koumolla kiyólla bóli eén goríyore gúm háram goijjí, feçor bát háram goijjí, kiyólla goijjí de, yián añí kúla goríyore zedin niki añár acá fura, añí edin Allah zodi basa rakíle, fura koumor muntu ekkán video lamaiyore hoi dim. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de Allah beca beci cúkuriya. Ar muntu naya naya video ko saite mone hoile ar channel ore subscribe, like, share goribo.